İşte dünyanın dört bir yanındaki ahşap tekne yapımcılarının uyguladığı vazgeçilmez yöntem. Uzun lif rulolarını çekip teknenin yüzeyinde görülen her tahta arasındaki boşluğa dikkatlice yerleştirirler. Bunun nedeni ahşabın ıslandığında genleşmesi, kuruduğunda ise büzülmesidir. Bu yüzden tahtalar arasındaki boşluklar hiçbir zaman tamamen sabit kalmaz. İşte bu yüzden ahşabın hareketine uyum sağlayabilen esnek bir dolgu malzemesi kullanmak gerekir. Her ne kadar modern uygulamalarda bu boşlukları doldurmak için her zaman geleneksel kumaş ya da lif kullanmak şart olmasa da temel mantık hala aynıdır.